its product and services starting from November 28, 2023. Stop. The adjustment will lead to a minimum increase of 15% across the entire range of offerings provided by MTN Ghana. In a circular issued to customers on November 24th, 2023, MTN attributed the upwards adjustment to the escalation of operational costs. The company urged customers to continue enjoying special offers on their network and directed them to visit their website www.mtn.com.gh for more details. Dear valued customer, we know about to say text message, and the text for no ebia wa hunu wo phone so bet wani ankoso a say netie. Dear valued customer, kindly be informed that effective 28th November 2023, the prices of MTN products will be revised upwards due to increased operational cost. Continue enjoying our special offers on our network. Visit www.mtn.com.gh for more details. Thank you. Good morning. Wadawase MTN Ghana wom ho ne free and watch say telecommunication a eba manyimu dom dinachi pa no wodom ene wo mu dijuma no wo hyehyɛ papa ma wo nso na ekasai MTN Ghana na ne nsɛm a wo kan nyina ne sɛ enam eniema yɛde noa network no yɛde noa enya credit ne ba ema mudi bi dijuma no akokɔ okosoro enti ama wo mu ntimi nyɛ wo ho bibia sense wo bɛbɔ wo ho pagya na agya wo de kakra ebeto so enti ntumu bɛ so ha mu nche mu dunum de ebetimi aba na ne nyina mu no wono mo se monkoso anum no wo mo nante nhyehyɛ papa de wo mo obi mamo na mmom se bɛyɛ na obi metum futuro ngu ani nti no anopa ye bomu a se ye ne wo mbɛkasa asemtia ne se wo de kɔ mo website ho www.mtn.com.gh na fe enkomo bi ewo ho no wo de wa akwakenkan bi eno nso okosompa e Facebook ho a ewo ho okosompa YouTube ho Sompa TV a ewo ho TikTok ye gina ho afi wutie Sompa 90.7 nso a eno nso ye wo ho ye wi a empanimfo tenase ne yesi nwa minority ne kasa wono mon kasa ye nyina ne se Li bi aba the friend legislative instrument so nyate Li a na chese emra ya ebetimi asi enema hodo ya ye credit free ama bi so ede ba ye man mu enti sa nema no na watu ne din se 23 commodity items eno donkuma no se da bi sa nema nyina ye nema ebe ni papa sebi de owo bi de oni bi nyina edidi dwuma enti se ye kasa ye gya no kra nom ne ho ade a sebi aso ebesan de ho kire kase pa na betutima mufuo kon mu esanse ya ankase ye nyohwe abakura na ibedua ye nyate wie ya ye wie ye ntumi na ada so enti ye kasa ye gya sa ne ma na kra ebe ha yen ebi mosquito kwe enti Dr. Kesel Ato Forsen wono ena agina dom n'animu a wone amansan kasai sa nema no emo rice eka ho se ene wobekọ social media no so a wobon se binom ahye mo fitaa bi sa egubo mu na akura de dimirika no wo mo pam no yese yento eno no mungu ni eni ya ye de ayedua no fruit juice ebi ka ho adaworoma ekunfufuo ye bi afe margarine ne ye de fa pan no mu edie eka ho cement ye de sidan fish de ye kraba coastal de asichire ni nyina aka ho bi ena donkuma ne se da bi adabra ka enti wormo kasapa sensantwerofo mo na mo kan kwa akiri na mo nso na mo bomu a empanimfo te
na wɔn de waso bɛɛ mo paa ɛsiane sɛ mmara no nkɔte nto nyinaa no ɛtɔm naa so nti wɔn mo deɛ kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a nka Nana Akufo-Addo aban ne dɔm no wɔn mo nsan wɔ akyi koraa na nso ne nyinaa no aban ne deɛ te committee sɛ asɛm yi wɔn mo hwehwɛ mu nwurawura mu yie na nneɛma na wɔn abɔ abɔdin no so ɛdi sɛ yɛde to so anaasɛ yɛyi bi firim anaasɛ yɛde bi ɛka ho na ɛno no ɛna dɔm kɛseɛ no kyerɛ sɛ ɛbɛboa paa ma nneɛma asesa ɛwɔ man yi mu yɛsɔre yɛsɛ adwuma ni ha wɔkoro na ɛkra aba ɔbaa no wɔde ne bo ato so kakraa na ɛbɛwie no wo a wokɔ akɔtɔ ɛna odi mia nti sɛ yɛyɛ bi wɔ ha na wobɛseɛ fruit juice yi yɛdua nnuaba no domase watermelon yi amango na yɛdua no cashew no koraa ne tɔno ne yɛteɛ no na ba no yɛtumi adaadaa so anya biribi afiri mu a nka nnwuma no ɛbɛbu ama obi anya bi ayɔ ɛba ne saa bɔne nketenkete bi nso koraa bɛfiri asetenam obiara yɛ busy yɛ adwuma hwan na ɛbɛwia wɔ nti ɛbɛma yɛakɔ yɛ anim nti sɛbio sɛ kɔba sɛ donkumaa no ɛtwetwe na wɔn mo prepregya ɛwɔ nipa so mu a sɛbi ahwɛ yie ɛbɛwie no ɛmmoa a ɛyɛ sɛ ɔman no nya no ɛnyɛ ade a yɛn nsa bɛka da bia na ayɛ sɛ kuro bi so asa yɛtu yɛn nan baako kɔ yɛn anim a na yɛtu mmienu asan yɛakyi nti sɛdeɛ nka yɛn kasa tɔmɛ forward ever backwards never no ɛnyɛ ade a ɛbɛtumi aba mu saa anɔpa baabi a wo bia wode ma mo wakye weinom ne ne nuanom ɛna yɛde bɛto pono so na yɛatete ne sɛ wɔwia nam na nso yɛkɔ akɔfa agodie mu nsɛm no ɛde ama wo ɛbɛn de maestro wɔayɛ krado wɔne systematic egu so a wɔn mu di kasasie sɛdeɛ ebinom akeka akyeakyea ne pa no ɔbɛtena sɛ ɔbɛtenetene no ɛde ama wo nti sports no deɛ wobɛtie na mmom deɛ ɔbɛka ama no ayɛ wo dɛ no ɛyɛ Sompa 90.7 ɛne yɛ nante ɛwɔ pii ɛde som wo nnɛ yɛntete mu berɛ no ɛyɛ nɔnkrono mpae mu anopa akwanya bɛba ama wabɔ awuram na nkɔmmɔ egu apono so a yɛsi ne kɔ so no wɔn nso wadwen mpa ɛwɔ mu waba besane ɛwɔ pono kɛseɛ yi so ɛno saa no ɛna mɛsan so asan wakyi ɛde wakɔ akɔgyina futu sɛ no mu sɛ baabi obiara hunu haw no hunu ne sɛ yɛ adenya kɛseɛ baabi obiara hunu sɛ ɛyɛ amanneɛ no hunu ne sɛ ɛyɛ mfaso papa bi ɛde ma yɛda akye deɛ hia ne sɛ yɛbɛyere yɛn ho na yɛapem akɔ yɛn anim nti problem no ɛma no nyɛ problem ma wo hwehwɛ solutions to problems no na yɛtumi ayɛ successful maka kyerɛ wo ɔwɔ ahene champion adwumadie wɔtena ase de som wɔ ɛnɛ Apam Dada mete de to a na mede ama wo na no pay baabi anam bia no yɛma wamo ɛma good morning ɛnura wɔde ugidie ni sɛn no ɛto mane wo ɛfiri Sompa Kumase na nyame de kyɛn a bere ni hɔ no wobɛtena nanka apamfo no bɛtena ase na bɛkefa ɔmene nta anantata kora kakra ba nsɛmpɔ mu mpɔporo ntwe n'ani so na natena se a saa abrɛ korɔ na no adwo adanse ba bɛtena se na akuya bo akyewa sɛmpa etia nsɛmpa no nyinaa ɛwɔ mu no ibetwa ne tia ɛde ama wo na ɔsɔfo Philip nso ɛwuram na afei wanunum akanya mu ama baabi efi bia wɔn so ya hohoro ɛde agu hɔ na ase no ya na de bia ma bɔgye ventures na dama na etimi pem na yakɔ yɛ nimpa anopa yi wɔ yesika sɛm ho adwuma enti baabi a wɔ bia tumrika bra na ne ɛkɔ so ekura akɔ emu nkyire mu no wɔn fa ma yie baabi wɔn atese yɛsɛ wɔn mtiemfo ɛba bɛtototo wɔn adeɛ mu yi wɔ pagyaboɔ kakra ɛde akɔ akɔto so nanso bɔgye bɔ hɔ nte saa ɛhɔ wɔn nkɔ transfer na transactions ɛmɛ nka sɛ ayira ana akam ana sɛ akɔdi baabi foforɔ da ɛne nti dwama bro san Nkoranza ne nkyɛn pɛ ndi ɔsi office no ne nhwɛ animu ɛna wɔwɔ abo adwuma banks bi wɔ hɔ a ebi ne kurom ha nanso baabi a wɔ kane no na ebi wɔ hɔ w'accounts fa hɔ usika dem wobɛduru ha no wontumi nkɔyi gye wokɔ hɔ ansa ahyɛnti aka na afiri wo so bɔgyebɔ ventures hɔ wɔno na ɛyɛ agent ma saa banks no ebi Fidelity Bank ebi Eco Bank ebi Access Bank ebi FBN Bank ebi GT Bank wobɛbɔ bank bɛn wode ɛbɔ na kɔ okɔ a wɔbɛdoma boa wo wokɔ bi accounts wokɔ yi sika na firim wode kɔtum wɔbɛyɛ ne nyinaa de ama wo ɛna ɛwɔ biribi ɛfrɛ no G money
and the sika to accounts ma twetwe na ba o mobile phone no so alert no wanya say ya de ato mu wutimi twe e de ba phone so abra wo nko bankan ho ho nkogina tele anim bogibo ho wo ye ho adwuma menim ntete bia pese okọ sa nurse fo ntete bia acheche fo ntete bia ana asua pon ben e ho na ato forms na ye bemu akwankyere kwa abefa so afele no kura asam mma ho ya registrar hwe ni din no de ne stamp team so say ya fawo kutua admission fee ene ne aka nakọ na dawromenti ne ba sakase bi tu firi kurem ha ne nipa aboma be ubisa se wo mo kwam se yeko school bogibo ventures a Nkoranza di nkrase NDC office nhwe ni mu edwuma bro san ne nchen obo 0 bo 5 nkwa na wode ketwa na asoto bogibo ahoma no obedoma aboa na nema nyina nso akoyie koku ye ya de bone e ba so a egu enimu ase enkanka ne se waduru badwam wo ba be ma osupichi no saa bre no ena emo abebo wa bi omnim be ye ohene e koku timpanimfo kasa no wo mo bo wa koku na eye sa adwuma no egu ni panimu ase pa sabi wugina badwam na oyema bom kuru na bia be hwe anim na akwahwe ne yonko anim ase wayi mframa koku no pedro na emoa ya twra de na to ho wo kan wo toto paapa so enye bon wo abon o koku ya twra economy abeka ne se de abeka no yesu kura beka ya wusu enti petre ko capsules memene bi na emoa wo anopai wo madaromenti eben de mastro wa ye krado ye meno na tew ensem no de anopai egugu apono so enura ebinom de wo binom simple kra na ebinom so ewuro binom draws just omo board draw sana baby phone so wo mo bose esanse wo mo di nkunim me de mafo wo mo ni Ghana wo mo nam amanfoforo so kra ebom fana mafoforo na san ne ho nsem etie afei ko abrofo no die mu a Chester ganum team no wo mu group no wo nyina nso nsem wo ho eben akwaba of abejo so bi aboko de na bi atum de ho ase what's it why Chester ganum team okay all right na anopai die ne wo ho na die na nra binum nso keka ye kura sai na wo mo boa anopai wo tene na maye okay be that's your offer anopai ma menchia Ghana fo ene Nkoranza mai any baby bia Sompa Dru na anopai bia woni mi say nra any Saturday ni nyina na ya de say CAF Champions League and CAF Confederations Cup no matches eguso ekoso Ghana ye two competitors omuko ye no ya de say omuri ko wo ho media ma koje 3 e ma dreams so ju 2 anti ya de munsem eba and wachi other matches ekoso ya de hunsem eba Ghanaian players abroad ye be koni akohwe omu side enyoma ekoso woni mi say nra Andrew Rami Morgan, you the senior soccer team of Ghana, your captain. With me making the derby, the Mali having him, the derby, no, na a funeral announcement. Okay. We see my 2 minutes no the red card. Yeri munsem eba Kudus Mohammed Boejuma. Okay. Ali du say du su could red card. And Osman Bukari Munina no be at me Boejuma kama ye by the details a womb. Wonderful. Set ni nyina so dem fa so be Ghana. Oh yes. Wonderful. Yes. Enti ye kwaba. Okay. Na ne ka chire doso. Men kokora. You just feel the magic. No, I also play and the same. Andrew Morgan Chester Ghana. Okay. Me feeling it too. Okay. On the back of himself and such a ballet and sing was a day. On some yadano pa. Richarlison. Sompa FM. Richarlison. Suppose for now, a bit on body in this type. You won't aboni, what they are quab. Yanko feeling magic in the air. Okay. The magic in Will be Biakwaba
Browse said now pay your tenants and edumadia yatuni din tip of sports. Yediba Edba Sumi at Tifon, some would OP. And a night Jordan pay Yatanas Yabuan Yere Eba. Winning say over the weekend, who could pay top 5 European leagues. Nadaje Nipos over the continent of Africa. Now the CAF Champions League, CAF Confederations Cup, no matches Ahudre Penny Etuja, update Ahudro Efrimu Eba. Ghanaian players abroad, latest being any from Camp Eba, Ukopimo South Africa, and your man in Egypt, Adea Ali, and the club and the Didi Mamaloni Sounders, or much interest, or Ghanaian striker, Ghanaian striker, Yeri Hunsem Eba, Fituman said this and many more, and the Atanas and Jordan pay on the 27th of November 2023. Yeri Eba, Ababesum Yeti for production team, no, a very, very solid and narrow pay unity at Papa Akye Abia, Sasuna Systematic Daruma, Jerome was Sompa 90.7 FM on Facebook, not just the latest Ahudu update Ebano, Yeri Abana Bibia Timi Aya Kama and Wachi, Sompa TV on YouTube, and so be Kodawako Bo and Yakohma, Nabi Piano at Timi Aya Kama, Mia Midi Madi and Wacha Midin, and Ebenezer Don Kobetima from Eben the Sports Maestro, Major Sonabi Piano, and so at Timi Aya Kama quickly in room, our continent of Africa, not Yanko Hene, a CAF Champions League and Confederations Cup matches are a pass over the weekend, no, said the score lines Ahudu AC Ekoye, na Uko Peme, Yadiasa Simba game, no, Womani Asek Mimosa, Ebo 1-1, Ewo Maya Din Eddie Tanzania, and Wachi, Raja Casablanca, Etimi Bomadi Tenefi, Emma Galazi FC from South Africa, Ekonanyo Mekanabako, and Yadesa Wak, Etimi Bomadi Asia Braka, Ewa Sa game num, Esperance de Tunis, Etwatrani Mieno, Emma Club and Didia 12 di Sahel, Womo Entimi and Sierra Braka, Pedro Atletico, Etimi Chomaya Din Eddie Angola, Etwatrani Bako, Emma Ali Onduman, Womo Ensu Entimi and Sierra Braka, Ewa Sa game Egypt, Uko Pema Egypt, Adea Alali of Egypt, Etwatrani Mako Miensa, Emma Midiama Sporting Club, Womo Entimi and Sierra Braka, and so was Sage Maninano, update Ahudua Eba, Yeria Hunsam Tuja, Mama Loni Sounders Bobo Kono to Atranami Yensa, Emma Club and Dean Eddie Ngadua, Womo Ensu Entimi and Sierra Braka, Future FC, Ewa Omani Dean Egypt, Womo to Atrani Baku, Emma Super Sport United from South Africa, Mentimi and Sierra Braka, USM OGS, Etwatrani Mino, Emma Club and Dean Eddie Al Ali of Egypt, Womo Ensu Entimi and Sierra Alali of Sudan Raja, Womo Entimi and Sierra Braka, and so Menwachi Zamalik Bobo Kono to Atrani Baku, Emma Abu Salam, Bobo Kono Entimi and Sierra Braka, Club and Didi Esperance, Womo Ensu Entimi to Atrani Mino, Emma Academical, Womo Entimi and Sierra Braka, I was a game, Club African of Omani Dean Eddie ASA, Omani Didi Tanzania, Womo Bejuma, Womo to Atrani Mino, Emma Dreams FC, Nay Funo announcement, Omantimi and Sierra Braka, Rivers United, Ebo Modern Omani Didi Nigeria, Eto Atrani Miensa, Emma Academica A Pedros, Womo Entimi and Sierra Braka, I was a game, Uko Pemea, DSA Naros FC, Eto Atrani Bako, Emma Stadi Malian from Mali, Womo to Atrani Mako Miensa, RS Bekeni, Eto Atrani Mino, Emma Club and D Shikani United, Womo Entimi and Sierra Braka, Tuko PM or the CAF Champions League, and the CAF Confederations Cup now, saying and Raff fixtures no, and Suecia Koya, dear Hunsemino, 8 me out to John Nano pay, Yanko PM or Ghanaian players abroad, not Yanko Din Komakakra, not Ghanaian players abroad no, over the weekend, not him said, you may Koya di Mabinum, Ebi and Sueteso, a just a gun and your brantiani, Ding Eddie Osman Bukari. Fantastic. Over the weekend, and Mademon Ewasu, Otimibo praise, Edman the club and did the rest of Bay Crade, a match as on Bomotin, and the 3 maximum pointer, with him some Panagan and your brantian did the Osman Bukari, Nabi Bia Ekonkai, Edma Gun and your brantiano, and watch your brantian did the Kudus Mohammed. Fantastic. One answer Brejuma, Brana West Ham United, and a club and the team answer the Bentley came no Ekoso, with me make it 2 assists at Waso, and your man of the match, with him some Pakudus Mohammed, Nabi Bia answer Konkai, Edma Gun and your brantiano, Uko PM or the friendly champagne. Ghana and Yabrantan did Ali Sedu, Womotana Fia Emma Chess and a club and did the Clement Fort, Emma Club and did the RC Lane, Sakonanio 3 goes to 0, Ewa Mwankasomo backyard, Nasa game no Ghana and Yabrantan did the Ali Sedu, one on Ensweat Miko G red card, Ewa side game Numa, Nina update free Ghanaian players abroad, Womo Camp Air Bay Hon 7 Air to Jan Nedjuadano pay, now sweating me who a course over the weekend, Ewa the top 5 European leagues no, and Swimuna Mami Fan to Jasoko PM, Ewa English Premier League, my Ghana and Yabrantan team, Eddie Tariq Lamte, game it to me pass no buy no to me Bojuma Edma Club and did it bright minimum went to me on game now 35th minute and a branch and did it Tariq Lamte joining show was Sompa 90.7 FM was a Ghana ni nate ago pramana so not just a team doctors no and so etimi ahwe ni nyina nsa branch no and so etimi ase akonya fresh injury e ya hwe se my free branch and din edit Tariq Lamte so camp airpa yere ho nsem no etimi atudwa na no pay e wo dwumadie no so Andre Rami Morgan Ayu winning so no and yes ahene edmo my kronkron Ghana and brother branch making a debut Ediama Le Have 2 minutes or see game numa and a penimpa and
enso etimi kodi red card ni nyina ne sampa nyoma nhyada nkoye amfa mma panyimpa ne din enso de Andre Rami Morgan you ni nyina no update ebe de ho nsem no utim se chama general utim se won tene ho ase kra na enso still center referee so wutwu mutan ne betene ye pe manya yi red card nampa red card no ene edi ahim ewo wiem utim se chama general de there you enso etimi abiebie ni so se pasa adai utim se ampa na chama ye ni abre papa na weekend yi enya de se Ghana for ye ti asem de wunim se ukopiem okrobia Kumasi Asante Kotokwa 1983 womo CAF Champions League winning team womo captain panyimpa ne din ede papa ko arehosama ban se nra fofi anto ata no wadware na bam panyimpa no atimi atinananom ewo nsie do a wutim se eya arehosam pa ifri panyimpa no enso camp ne krobia family ni nyina no womo enso camp no pai krobia Kumasi Asante Kotokwa family ni nyina no pai mamu yako ni nyina no sam panyimpa ne din ede papa ko CAF Champions League 1983 efri krobia finals kro muntimi nko papa bia biem wutim sam panyimpa we no ne time obo adwuma ma krobia timi fa ne ntimo pafra arehosama en se panyimpa na timi atinananom enso wansie do a eya arehosama na no pede ho nsem no enso etimi atudwa na mamefa nkopiem ewo Mediama Sporting Club. Unim say currently ukopiem o Mediama mo fantastic striker back a me no ka say 2 appearance watimi ameki e de amare senior soccer team of Ghana utim say call up no Chris Wooten there say all friend na say all friend ni na ene latest eba and so ukopiem Brandt and Didi Jonathan Sowa update eba no say panyimpa no ya dey so ukopiem South Africa Mama Lodi Sounders o ma show interest ukopiem wo Egypt club and din e de Pyramids FC wo mo enso atimi show interest so mo nyina no wo mo nsaka Mediama striker and din e de Jonathan Sowa who join show na was Sompa 90.7 FM on Facebook, Sompa TV on YouTube. We be fantastic striker. Bema Tintin Gramo Kama. Utim so Jinachiro on my goals in the center, left, right. Of our Pam's what is me ampa. Utim Sampa goes no. Obebama Bipiano and Sweatimi Aya Kama. Diamete and some of my Lodi Sounders of South Africa and the Pyramids FC of Egypt. Minano. Wometimi Ashu interest. I was striking Moshe. So Monsabetimi Aka Brantiano. Nebi Pierre Timi Aya Kama. Yanko Pim. Not just the bed power Premier League over the weekend. Not Daje and Niposo. Not Sen and Shisharon. And Swesi Ekoye, on Saturday, Nations FC to Atane Bako, Carrera United and Timi and Sierra Braca, Legon Cities, Ebomodin Ekoto Chadekane, Nelso Krobia Kumasi Asante Kotoko, Ekonanio Mekanimi and San, Emo Sierra Braca Bako, Sagibnum, on Sunday, no matches at Jaro, Yena Heart of Folk, so Mutimi Atanafi, Woman to Atane Bako, Brekum Chelsea, and Swetimite Sakano, and Swatema FC, and Timi and Tuatana, Bando Heart of Lions, and Swentimi and Tuatana Elho, FC Summer Test 1996, Woman to Atanami and San Emma Real Tamale United, woman to Misia Braca Bako, a General Stars FC Tnafie, Emma Crown Lions, Equanina Carabako, was Sadia Jimambadu Paka or Doma, not Tim Sampanio Koye, Edema Crown Lions Bobo Kuno, 2 games at me, Timia Prospono, Ningan is a Dreams FC and a town of game, no, Ningan is a CAF Champions League in Intino, Ye Prospono, Sagam, South Mediama Sporting Club, woman Great Olympics game, no, and ya the SSI games in Nano, and so to me pass, Ningan is a 2 teams, we know, woman air participate, our Africa, woman him Ghana Francano, our CAF Champions League, South CAF Confederations Cup, and Namsuma in the games, no, yet me a prosperous Bripam Ghana Football Association, ebet me and she said on the data, yet a side games in Nano, and sweat me up Bonte. Now, my main fan to just so far, Kopima, the bed power Premier League, no, send a league table, Nessia Quakoye, Meno Casako, Pima, Diana Stars are reading kind with 21 points, Southern and Swatama FC Tosumi with 21, Club and the team, and so the Summer Test 1996 Tosumi and Sa with 20 points, and watching Club and the team at Brekum Chelsea, woman at 4th position with 20, and watching Nations FC at a 5th position with just 17 points, and Accra House of Folk at a 6th position with 18, Great Olympics at a 7th position with 16, and Akrobia Kumasi Asante Kotoko at a 8th position with 16 points, Sasuna Tano Bofakwa at a 9th position with 16, and a club and the Mediama Sporting Club at a 10th position with 16, Ninano update Epa, Yeri Hun Semno Air Tuja, our Sompa 90.7 FM, 11th position at Bechem United, one more 16 points, 12th position, our Accra Lions, one more Enso was 16, Dreams FC at a 13th position with 14, Real Tamale United at a 14th position with 12 points, Legon Cities at a 16th position with 12 points, Gold Stars at a 17th position with 11 points, and a club and a at a Pando Heart of Lions, as well clubs are carrying in our 18th position with just 8 points. Ninano update Epa, Yeri Hun 7 Air to Janano Power Sumpa 90.7 FM, so no one who the air coso or the bed power Premier League room. Shannon say goal scoring chart no, Menoka say Sena Shano Esiate, Adesa Brantia Didi Isaac Minta, Wetimiasha 9 goals, Eddie Ama Club and the Team Eddie Diana Stars, Sasuna Usu a free aim, and Swetimia Bomode, Asha 6 goals, Augustino Kra, Etimiasha 6 goals, so far top 3.
Oh, the Bet Power Premier League no goal scoring chart no said and she we see at here and I'm the atuja area ma Jumadi so and now pay Sompa 90.7 FM. So on this note, yere afisem AC na just yet me area boafo no honsem and so at me abana makacho miss last chance travel and toss in country in the kwanto ne de obeko na chira asem and unti anopa se wutie me now pepa so betu kwan kwa dia e last chance travel and turn on your edin sawoso na yet me abo ane de wakodu jojo na bibia timi aye kama makacho se travel and to agencies ni bi ma kwano de do beko nenso wan hwe ana wokotena amanfo mantwea amanfo store den anim na wokotwetwere e ba ne sa na e ya hadwen wan hwe ana wokakọ ese twọba wo mada bia e twere mantwea sa e ba ne se hadwen kwabra ne pomodin petrol and to agency papa yede wo kọ ne ye hwe accommodation ba bia wo koda ba bia wo koye adwuma na bibia timi akwakoye kama e diama e wa kwantum e no ntia no pay last chance travel and tour and am come for diama e wo dwumadie so e no ntia ye Belgium ye Denmark oman di e Germany South na Italy France Netherlands Spain ni nyina no e last chance travel and tour and am come for diama na no pay so oni omo eni saboso na ye mo ani mfa nkodu jojo asomdwe mu na bibia entimi enya kama emfa emma South na ene wodu ani etwem kumase Bokrom Junction and the Church of Christ at Sontano, and D and Mshe Accra, Yo Atimota Kisima, Kofme Plaza and Muha, and I'll be last chance travel and tour. Down in a Timi Edin Sawaso, a enquiries now Pesoye, and I open to where Bromidi so from Penning 4 0543 565968 0543 565968 and where the Accra branch over for 055 398 5231 over for last chance travel and tour. Not yet me up one or quantum seminano at me Akojojo. And so at the amount and they of our culture was in they was see as I'm no results nabo nanso ebi ohonoma etira asem no echenkuri enu nti na wo so hwe goals we senior high school hwe school ye kira kwan na your professional tutors ye betro kwan fa so answer was questions no na ya to ye buase ya kire wade na exams no o twira onkoye copy na wa ye for the pen akwakosim akosensan mu eba ne se hadwen enu nti anopa goals we senior high school and I do any air my culture say courses ahodo pi ene ye ebi eye general art business home economics visual art general science general Greek ni nyina no Gospel Senior High School ye din wudwuma e won Nkoranza Krodium ha ya woni eni nsawoso na yemfa nkodura somdwem na bibia entimi enya kama suku ne de obeko na ekira asem enu nti na woso do ani kirem e Gospel Senior High School ni etimi apoa na bibia no enso etimi eye kama edema e won Nkoranza Krodium Nkoranza wuri wani ekirem e wadeshman municipal assembly na chope e na be Gospel Senior High School na woso etimi akwa identity na wetimi atwe wase exams no na watenete enquiries na person ye for school authorities no 055 5500276 055 5500276 obebo modin no pusu sa homatofo no ye beje so na bibia timi aye kama eno achi obefre 0247847434 ofre Gospel Senior High School na yetimi aboa na bibia no enso atimi aye kama edi ama on this note yana homre pa yerum e wa manfo kroso na wall updated stories and now pay Sompa 90.7 FM over the weekend and you may call so our top 5 European leagues no yetimi area honsem aba ye basisia. Are you ready? Do a from Manfo close to Epano, Yemfe Hunsem and to Janano paying. Now him set top 5 European leagues over the weekend. Now Taje and Nippo, so young copy all the friendly champagne. Now your head said your matches no, and Swesi Ecoso, Olympic Leon, Tanafia, Lille Metropole, Econanin Academy, you know, and Yadia so Timisia Braca, study Rene, Etnafia to Atanami and Sa Emma Rims, one more Etimisia Braca back 90s Bobokuno, one they have a game and D00, and what you Montpellier, Etnafia, what to Atana back, name study breast, one more to Atanami and Sa, and Swetimi Editum Lorient, Bobo no to Atanami, you know, Emma meant at Atanami and Sa, and Swetimi Editiamo, and what you OGC needs to Atana back when to lose, woman to me and Sierra Braca, Strasbourg, at Atanami back and so Les Olympic Marseille, one more Etimite Sakan outside game, no, Clement Ford Bobo Conan to me and to Atana, Emma Lens at Atanami and Sa, and Swetimi Editiamo outside game, no, so far, Ukopian the friendly champagne, no, I dare say with him some palicte pono, and Swetime, she papa, now lickte bonusen and she said, and Swesiate, Meno Casel Copiama, Paris Saint Germain,
Red Incan with 30 points. Club and Didi OGC Nice, 29. Monaco Etosu Miensa with 24. Lille Metropole Etosu and 9 with 23. And a Reims Bobo Kono at a 5th position with 20 points. Nina update but bottom side of the friendly Champagnano, Sena Senesiete, 16th position, no Lorient, 17th position, Clement Ford, one more just 9 points. And Olympic Lyon, Womaswa clubs Nina Diakwe Diafu Ansha, no Olympic Lyon, Ebetimiako relegation, or the friendly Champagnano, Nina update by Dia Hunsemno, and Swetimia to Janano Pay, elsewhere the German Bundesliga, not just Adaje and Niposo, TSG Offiam to Atlanta Baco, and my men's Bobo Kuno, and Swetimite Kana Els Agenum, and Watchy Club and did Entrank Frankfurt, Etimiko Tucha, the Caninum, VSB Stuttgart, Etu Atlanta Mino, Etimeri Tiomo, elsewhere of Volkswagen Arena, no, nay, funeral announcement at RB Leipzig, Nina Wolfsburg, Etu Atlanta Mino, Emma Leipzig, Etimisia Brakabaku, where Bremen Bobo Kuno, Womo Antimian to Atlanta, Bayano for Leverkusen, led by Xavi Alonso, Womo to Atlanta Miensa, Etimeri Tiomo, FC Union Berlin, Womo to Atlanta Bakuneso Osberg, Etimite Sakane, Sagamnum, and Watchy Club and Didi Freiberg, Womo to Atlanta Bakwema Downstate, Womo and Swetimite Sakano, Borussia Dortmund Tumre, our signal Duna 4 goals to 2, Emma Borussia Mönchengladbach, Womo Etimite Academy Mino Hodma, Ninano update Epa, Yeria Hunsemno Tuja, Yenko PM of the league table, or the German Bundesliga, Bayern for Leverkusen Red Incan with 34 points, and Ometimia Bomadi points, Ometimia, and Onomedia Red Incan, Bayern Munich Etosumino with 32, Club and Didi Stuttgart Etosumiensa with 27, Borussia Dortmund at a 4th position with 24, and a 5th position near RB Leipzig with just 23, and a top 5, or the German Bundesliga, and Media Hunsemno, Tuja Nano Pay, now so far, bottom side of the table, no Sena Shishero, and Suesiati, men's Bobo Kuno, one more at a 16th position with 8 points, Union Berlin at a 17th position with 7 points, FC Cologne at a 18th position, or Wabana Makumaku just 6, Ninano update Eba, Yeria Hunsemno Tuja, Ewa Sompa 90.7 FM, Yenko PM elsewhere, Ewa the Federazione Italiano Gonco Caracciu, and the FIGC Italian Casio Siriano, Yemfe Hunsem and Tuja, now Copiame, I just said Juventus Bobo Kuno, many inter game no, and they 1-1 out in Zampa, na game na no edin, Edima Fanuni, and Wachi AS Roma, Etna Stadio Olimpico, led by Jose Félix Santos Moreno, Womo to Atlanta Miensa, Emma Udinisi Casio, Esia Bracabako, Frosinone, Ebomode to Atlanta Mieno, Emma Genoa, Esia Bracabako, Empoli Bobo Kuno, Womo Tinafia Yahain, Emma Sassuolo Casio, Econanio Mecanama Kumako, and Naimo Misia Bracamiensa, Caglari Casio, Ebomode, Womo to Atlanta Bacunes, Monza Bobo Kuno, Etimite Sakano, elsewhere Giuseppe Mianza, AC Milan to Atlanta Baco, Emma Fiorentina, Woman Timian Sierra Braca, Ewa Bergamo, Utimsa Atalanta Bergamo, led by Giampiero Gasperini, Womo to Atlanta Baco, Nensu Napoli, AN2, Ewa Hodma Utimsampa, Nebibia, Econca, the Man Napoli Bobo Kuno, Salamentina Bobo Kuno, Lazio Cotucha, the Cania Brantiani Ding, Editilio Mobili, and a Cotucha, the Canobian Joe by Bia Boys from Kofi, Casey Montimso, Jumana Fa, Jumanesi, Nensu Salamentina, Bomodin, Eba to Atanimino, Emma Lazio, Etimi Bomodenti, Kanamu Bakwa, Ninano update Eba so far, the league table, our Italian Casio Siriano, Sena Shishano, and Suesiatia, Inter Gusu Edinkai with 32 points, and Wachi Juventus Etosumino with 30, Club and Didi AC Milan, 26, Sassuolo Napoli at a 4th position with 24, 5th position AS Roma with just 21 points, and Atalanta Bergamo, just 6th position on 20 points, Ninano update Eba, bottom side of the Italian Calcio Serie A, 18th position here Empoli, 10 points from the 18th position, elsewhere Marc Antonio Bentagordi boys, and Hellas Verona, 8 points from the 19th position, and Manchester Salamentina Bobo Kuno, just 8 points, 20th position, Yenko PM La Liga Santander, Nayamfa update Hudromra, Adesa weekend dinner Daje and Niposo, Real Betis led by Manuel Pellegrini Ripamonti, to Atlanta Baquema Las Palmas, Antimian Sierra Braca, Cardiff Etnefie, Emma Madrid, Equananio Mecanima Kumiensa, Ewa game Nanya Desa Cardiff, and Swetim Sierra Braca, Riso Saidad, Echi Savia, from Ramos Sanchez Pizjuan, and Anio Mecanimino, and Yadesa Savia, and Savia Subomodin, Esia Braca Bakua, Antimian, even draw crano, Naya Diama Savia Boboku, and Wachi, Ewa Stadio Saramica, Club and Didi Villarreal, Etu Atanamiensa, Emma Osasuna, Esia Braca Baco, Atletico Madrid, now Wanda Metropolitano Sports Stadium, Etu Atanani Baquema Mayoka, Antimian Sierra Braca Hatefi, Etu Atanani Emma UD Almeria, Womutimi Sierra Braca Baco Valentia, Etimitina Mestaya, Eniseta Vigo, Ebo 0-0, Rayo Vallecano, Etimi Bomade to Chadicani, Nensu FC Barcelona, Etimite Sakana Osa game, so far, Ewa La Liga Santander, Madrid Dinkain.
35 points. And on the Rio Jinka and watch Girona, Etosum, with 34. Club and Didia Atletico Madrid, Etosum and with 31. FC Barcelona, Tosu and 9 with 31. Sociedad, Etosu 5th position with 25. And Atletico Club, Bilbao, one other 6th position with 24. Bottom side of the La Liga Santander, Sena Shishene 18th position near Celta Vigo, 8 points. Granada, at a 19th position with 7. UD Almeria, at a 20th position with 3. Ninano update, Eba, Yeria Hun 7 Tuja, Yenko Piemo, EPL, Nayanfa update. Hudromra nano pay na bipiano entimi enye kama na on Saturday na team Sampa and she said wedding uko peme ya de se Man City bobo kontu atena ne baako ema Liverpool enso etimi te saka no Burnley etena Tefmo ema West Ham ekonane ne 2-1 and what Luton Town to atena ne mienu ema Crystal Palace wo mu sia da braka baako Newcastle United ha Chelsea for wo mu boys ha boys wo mu sanwea pai de good boys garim na team Sampa boys ete so e ofikasiem ni nyina no se Chelsea tena fie ema Chelsea club ona so mbo modern ekopie mo St James Park just a Newcastle nane me kanema akoma 9 ema Chelsea sia da braka baako Nottingham Forest etena fie ema Brighton konane ne 3-2 Arsenal club and the Eddie Sheffield United eto atena baako ema Bournemouth wo mu sia da braka no baako mienu enso e ho ma ni nyina no update eba ye de ho nsem no etudwa wo Sompa 90.7 FM so yenkopim other matches etimi pass no say na hihye no enso esiatie ukopim ya de club and the enso Brentford etena fie ma Arsenal the Gunners and nane o mekane baako wo man timi sia da braka club and the Manchester United ebo ejuma wo mo nane Everton 3-0 Tottenham ebo modern tenafie ema Aston Villa konane no 2-1 ni nyina no update eba so far league table the English Premier League no Arsenal reading can with 30 points club and the Man City tosu mienu with 29 Liverpool tosu miensa with 28 Aston Villa tosu and 9 with 28 club and the Tottenham at 5th position with 26 Manchester United at 6th position with 24 would win from Chelsea for at 10th position with just 16 points ni nyina update eba yeri ahun 7 tuja na the bottom side of the English Premier League no say na Sheffield United at 18th position one 5 points Everton at 19th position with 4 and a Burnley just 4 points one at 20th position and nyina no update eba yeri ahun 7 no ensu etimi atuja na yenkopiem na tidbit kakra yemfa so na papa ni tin of Apam wo meto adwumadie no super morning show no so entimi emfa ma na nim say so far papa ni tin Joseph Pep Guardiola wo head to head no so far team Sampa wo meeting so Messi and papa ni tin Jordan Norbert Club ewo upper hand wunim say so far ade so meetings no ade say Jordan Club betimi nya 12 wins Guardiola nya 11 and omu nyina no 5 draws and o metimi abopa wutim Sampa anytime be a Jordan Club and Pep Guardiola betimi asia no na papa ni tin Jordan Norbert Club upper hand no wo no enso wo kakra ni nyina no update epa ye ho nsem enso etimi atudwa na akoda na friend Ellen Haaland masa boy ni gusu ebo adwuma wunim say so far in the English Premier League no boy no 48 games na watimi abo after so otimi bo modern every club and the Borussia Dortmund ebe joining Man City no watimi abo 48 games and 50 goals and watimi ase in the history of the Premier League wutim Sampa padimpa no ebo adwuma my club and the Manchester City and update about joining show na Sompa 90.7 FM abo Sampa ya design goes no ampa eda nimfanyi so ni nyina no bibia ko ye de ma brand ya ne din Ellen Haaland e de update no enso e pan na no pa na onim se papa ne din Thiago Emiliano Silva wa be the oldest player in Chelsea history say bobo ma Chelsea so far 39 years 64 days and apanyimpa ne din Thiago Emiliano Silva watimi anya ore ebo adwuma ma Chelsea in the history of Chelsea no enya de say older player piano enso atimi aba eno update eba so far Thiago Emiliano Silva and aba be the most aged player for Chelsea update eba na Mauricio Pochettino akasa was Adea Chelsea for year nano no was airtime the most worst game ever in this particular season was bona Chelsea bono onkasa Chelsea for pe bibia ye anibre bia nim asa grow na Chelsea for no enso edi eno nkoma panyimpa ne din enso Mauricio Pochettino wore tudwa yeri ho nsem ne eba na onim se no anopa after say Chelsea ko lose ye na pe adeche yana panyimpa nka Chelsea bomb match bia wia the following day na ya na nke ye day off yesi adeche ya na Mauricio Pochettino free player no players no na yesi Lambastin pa wo Lambastin omu bruta ni nyina update free Chelsea camp pa yeri ho nsem no etimi atudwa na Thiago Silva pa chew
Thiago Emiliano Silva pacho was so besre and they supporters in Namum Fanti was here DSC no a very very devastated was here hard dream Nemo besre was it a good day at the mano Nemo besre Chelsea supporters no Fantano and ya DSC Bibe Timia was in the teammates in Nano was Remansamon Fantano ni mistake Kokoya ya a team result to third goal no was so best on one Casano or take full responsibility say your one mistake and this goal no ebaya war pan teammates no any Chelsea supporters no sunya atwe no eya kakre free papa ni din e Thiago Emiliano Silva panyimpa no camp eba na yenkopie mo Manchester United na Manchester United no panyimpa ni din e everything hag akasa na we no ekodi ma ye media for ten hag media for the sorry ye na ye players aye nkoto emfamra Manchester United no wose obisayo eya na referee say financial fair play ho na FFP na ye referee say rules no wose sa no be media for ye nyai always na kwese ye impose players on Manchester United wose ye nkai say financial fair play no enso ho mani enkoma Eric Ten Hag tuja after the game against Everton no and all this uncommon enso etimi tuja na Harry Kane in the history of Bundesliga masa panyimpa no ejuma wonim say so far 12 matches and a papa Eddie Harry Edward Kane wetimi abo 18 goals involvement and a panyimpa and so wetimi aye Bayern Munich which him say in the history of Bundesliga no enya this player Pierre Timias abakosem ni bia a Brantian din Eddie Harry Kane and so enetimi yes our record na update epa na unwanted history ekoso Burnley no and he say no kopema Burnley Boboko no led by papa din Eddie Vincent Company and also Vincent Company formerly of Manchester City legend no yes panyimpa 128 years ni enya this Burnley alusu 6 straight matches area to aso da 128 years ni na binsi ya wo mabako sem da Vincent Company eguso ye sisi ya wanya 6 no ye hweso betimi breaking wire 7 ni nyina no update eba ye de ho sem no enso etimi atudwa wo dwumade na de Don Carlo Ancelotti wakasa fa Branti and didi Xabi Alonso wo se panyimpa ne friend Xabi Alonso no ye bisa se panyini na obetima be next Madrid manager na wo se hwe owo qualities wo betima ba be the next Madrid manager enso e de Madrid boboku na eno enkoma panyimpa ne din the Don Carlo Ancelotti wari tuja edi afa Xabi Alonso ye manager edi mabaye no for Leverkusen Boboko no enso ehu na maami ani didi Rafaela Pimenta makato se maami we no wono agent de Mahalan wosan ye agent de Henrik Mkhitaryan na mamina kodi nkomo wose abrante na friend Henrik Mkhitaryan no wose office bebre na free Saudi enso eba nemum onkama obiante se abrante na ebetimi akoso atena ewo Inter Milan na watimi aboadwuma enya de se oyi na free hone na otena enso eka ho na Rhys James akasa James si amfantuja wose we oteki full responsibility red card no kodi ye against Newcastle no wose a silly mistake and no captain wono enso etimi koye ya wose we no wose enso asua de foforo e de aka football career no na Australia Chelsea supporters and ni nyina no opia emfa ne mfom so nche no ni nyina no sampa o accept full responsibility ade oye ye no antwaye eno eye nkomo apanyimpa ne din enso de Rhys James boy no tuja na no pay e wo dwumadie no so na over the weekend unim so kopiem Saudi Arabia ade se Abu Dhabi Grand Prix no timi call so na mas address na plant and di Sergio Kun Aguero edi rem na no edin wo join show na wo Sompa 90.7 FM on Facebook Sompa TV on YouTube Ellen Haaland utim se customize Manchester City jersey and wetimi abomode na we no minim se who say a maro atade bi say obe me dem mani okay me shano pay mo fan chebe ebi e na prantia retin e de Sergio Kun Aguero wetimi customize na 10 no egu acho nim say time na wo Man City no na jersey number 10 na no she na chese wetimi abom kama e no de kokopiem e Abu Dhabi Grand Prix no enso na nya no nkwa na timi koye enu anam panyimfo akuku dam enso ewo dwumadie na say the likes of Ronaldo Nazario Dalima wono etimi ko hobi Calvin De Bruyne enso etimi ko piemo ena Pogba mu nyina no mo Abu Dhabi Formula 1 Grand Prix no enso ase otimi sampa na bibia konkan de man panyimfo we na Branti and didi Jude Bellingham boy no makato say weekend piano boy no enso etimi record we say so far wabeye first Madrid player in history ne first 15 matches no wetimi abomodin as a 14 solid goals out him sampa but no more than so far one no bedin kan Cristiano Ronaldo in the first 15 matches no was 13 and apanyimpa din Eddie Alfredo Di Stefano one of the first 15 matches no wetimi 13 so far akodana ni din Eddie Jude Bellingham no wetimi overtake sampan for we nyina wetimi say a good record kwede ma Branti and din and so Eddie Jude Bellingham on this note ye gina so yetimi Eddie 7 nyina no etimi asi enano pay e was Sompa 90.7 FM na efie no wasi awie ubebosu so dia Joycam roofing system and on your 18 sawoso Joycam roofing system makato so mo no
eba dance ho dia omo ye expert enu ntia no pai bomode na ko na joy cam roofing system mpanyimfo yentimi emuaw na bepia no enso ntimi enye kama magajo se chance no ope IBR IBT SSR self lock any ties ahodo nyina no wonsa e ka bi o secular any o shingles ni nyina no onsa e ka bi e joy cam roofing system na no pai na bepia no enso ntimi aye kama e diama e honom enu achi o hwe ye kira kwan sunwane your polytechnic road de ni VR no e di anhwe aso ne ben golf filling station no wuri wani ebetwemu na no pai na yetimi abo enwati techiman ubehu ye chia kwan ewo Hanswa brigade ye okumase kwan kwantempon no so eho ena obehwe ye chia kwan na yetimi abo anchense no tai bia open no ye betwa no kama atimi edi ama frɛ na woni ani nsa wo so ewo 0540 125 819 0540 125 819 na bipia no entimi enye kama emfa man na no pai enso ewo honom Grace Girls Medical Supplies wo mo ebo adwuma apomdene di amaka tro se bomodene na ko na yemo na bipia no entimi enye kama isanse medical appliances medical equipment ahudo ni nyina no wonsa e ka bi Grace Girls Medical Supplies na bipia no enso atimi aye kama ediama ewon Nkoranza kroduam a eno nti meba wana bosumi flow ni maaye na so nya nto sanitary pad nti ofi se wa save scam shiro u save yade ko na ko hwe kope eye pregnancy test case ne bi Grace Girls Medical Supplies na ko ye check up no hunu se enei abetom emetom e bi kra na systematic dia enche bosumi no be so je ya na pampers no wa kope bi ato na bibia enso atimi aye kama enei plasters no ubenya bi ato cotton wood surgical mask stethoscope ni nyina no wo nya bi ato Grace Girls Medical Supplies na bibia atimi aye kama eye chart and a blood pressure monitor no ni nyina na Grace Girls Medical Supplies and Nkoranza kroduam ha de wudi wani etwe no akwa akwachi na bibia no enso atimi aye kama Nkoranza Edra Road ube ye chakwa any Star International School no ene di animhwe saso na betimi abomodi afreye e wo 020 0705528 020 0705528 saso na betimi afreye 0245 372 919 ofre Grace Girls Medical Supplies na oni omo atimi adin sa wo so anopai e ha ena breme kwan na yedi dwumadi ni nyina enso atimi asi ofa pam etenam ediama eye legend or wa hina champo ba bia legend wo na no pa bia no ye ti oni abusuafo ni nyina enso ewo ho no midin ene Ebenezer Donko betima from Iben Maestro yakramo Feel the magic 90.7 FM.
Japanese Aluzing AZ150 plus free installation package. See, and I'm bringing any platinum Japanese Aluzing AZ150 Abia Suntino. Joycam Roofing Company Limited. I'm a free installation package. Now, you can see my woman in a set. From the 1st of November to the 1st of February, Joycam am a serious reduction sales. Yet, see a bonus to say who plus free installation package. Next time, so wow, what about terminal and our discount? No, Joycam Roofing Company Limited. Agency type IBR. IDT Saflock and the Platinum Japanese Aluzing AZ150 Joycam for the Abia on extra strong color coating and is very durable. And unti Joycam Platinum Japanese Aluzing AZ150 and fade and leaky and a cherry afibo. Waiting a Joycam Roofing Company Limited and my warranty for life. And it gets some building a say Joycam Roofing Company Limited and for second Johnny Debiarada have said baby Omekobiano over the factory a simple tempo. Joycam ever free estimates. Joycam ever said in near any trusses at the good down swammer. Nakayo, Joycam ever car who do the bria. So chance if you're factory at the Kwama free. Right away there, I have free installation pack. Joycam Roofing Company Limited. Our main factories. Our Tachiman, Hanshaw Brigade, Tamale, Yendi Kwanoso, Accra, and Sawam. Joycam as our offices war. King Tampo, one more new market. First gate, PNE CEC school Nidif anymore. Tamale, one more Ayana complex. Kaswa CP Junction. Bolga. Bieben ST gas filling station. Kumasi and Pami number 2. Bieni police station in Shenimu. Wa Baguri. Bieben spicy restaurant. Accra Achimota. Bieni St. John's Grammar School in Shenimu. Sunyani. One more VRA. Poly runabout. Bieni Goyam filling station in Shenimu. And Nkoranza. One more Yak Photo Studios. Bieni Ghana Telecom in Shenimu. Wenchi. One more Chini Brothers. A bronze and anymore pair. For Joycam 4 055 100 9000 and now 0540-125-816. Joycam Xmas promotion in there. Ayedu Chem Ankasa. Joycam. Nyami Bibi Wasuro. Entima Unsanka. Yaba Sompa 90.7 Adesi said ye benny nina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muniti Sompa 90.7 ya hwehwe dwumadi a yato ne din se uchidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonwa na topics bia akwa enu nchinyi wa hyewa ye ji nwachinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni se aware dodo esubo ensanom awusesie ani bebrea ekeka ho search media ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkoranza 90.7 and Sompa TV kwasia de bia enwumre no nson kopema enwumre no nkron kwasia de bia yeni abedwafo na ye nyina ye suade ogidie ne sen megidie ne sen ye nyina ye gidie baako Abusuafo eye no krese yedie nsafra no humasua de na suku abetre mu agentete ne so hia pa na Nkoranza ne bonapo ye mantam yi mu hade eba ne senior high school adisua se ye ye matra de we say ene na eye Gospel Senior High School Gospel Senior High eye courses edidi so nyina bi general arts general science general agric home economics business ne visual arts ade ba ko a ema Gospel Senior High School danson sanjina brane wo na fom eye facilities a school ni wo hostel ema ne mema de library books ashenima ultra modern laboratory school bus ICT lab said your senior high for ebibre ansa na wayenso de adi wo mu dwuma no Gospel Senior High de entisa akra fi se watunsu school mu wato faso nso de afa school ni ho enti amabambo mu aye ne center mpem homa sick bay enso school mu enti se disuanfo ni bi yare a wo qualify nurses a obehwe wo akade papa nyina echi no SHS1 fo a ekọ Gospel entwi ahwe me kire se eye free tutu america kofa forms so Gospel school mu ha JRFM so obenya forms ni bi o Nkoranza North Kwa kranka Gospel Guest House and Kwajim Forms Gospel Senior High ewa Wayek Center na washa ase so wotro wasi so he no afibia wonya 100% mo amatro wasi atra na afibia mudi nkuku no momra Gospel Senior High na nkurimdie be ye mabotire Gospel Senior High ewa Nkoranza bunepo ye mantami mu oban former MP Honorable Kwame Ampoftumesi anase abadwose fie no Gospel Senior High esan wa kranka obetumi afre school ni mpanimfo ewa number si so 0247 847 434 0595 022 561 Gospel Senior High, our future leaders.
Sompa. Beat heavyweight Sompa 90.7 FM. Remix yo. .7 FM. Asemaba, ye patch repeat. Mayira, nyedede. Nansa me kankai, pete kurom. Ankana meboa, masirom. Hey, sa. Wo on san twemi kura podia. Nkomo ho, obete, mabilem, obofo na ye masa. We dey be bar for the Otie Sompa 90.7 FM. Akoko mahuma bide how mawuo enye dia to fonti bida ni tu dia mu ye ni na dia kan ma masadi magina mi di meresem obeni kasa masempa na okani bawe dia mi hu ye po wasi maye atuma sentini atiko bisa o se mi di Otie Sompa 90.7. Commodity items. The Minority National Democratic Congress (NDC) in Ghana, that's Ghana's legislative arm, that has raised red flags over the introduction of a draft legislative instrument (LI) into Parliament for the restriction of some 22 item commodities in the country. It has accordingly called on President Akufo-Addo to immediately cause the withdrawal of the regulation which will restrict the importation of items such as rice, fruit juice, margarine, cement, fish, sugar, and 16 other strategic products. Addressing the media, Minority Leader Dr. Keselato Forsen said the draft LI to be laid by the Akufo-Addo government will create a separate committee that would be expected to grant permit for prospective importers to import the selected items. He described the proposed LI as same way are working a Waka edi achire doma wo my Ghana mu donkuma no na ekasa na wo mo ba no dani Dr. Keselato Forsen na wo bibi nsem bi so e kire se na nado aban ya wo pesesesei wo de eniema bi mo 90.7 FM sabio wo hyeda pa kan nyina bombo abaako wo te committee di hye wo mo nsa na ekoba se wo kokra ba wakwa kobusa wo mo ni agyew ansa na wakwa kokra sa na wono mo nkratai eka ene na mpanimfo ne tenasia ye bebubu ho pa na yadomo asuko na mom se ekoba se ye fie ha badwafo no enya tenasena na ba kefa omenenta ene dom no akuya boacho asempetia
adwoa danse eba mo aboasara mo tena sesa na brother Philip eka wo no mo ho saa no a adaje ne poso apam nso me wo ha owa ahene de ne die ba bi onam bia no obeto de amane ne afi ye di nkomo eno eye waye kefo wo mo nkrata wo de aba abonten efa sohwe a ye tworoye ye nam wo mo nsam na eba eho ensem a ebeba ba akire se medical tia ona so se ebinom de aba o ewo wo mo schools num headmaster fo akwaje ebi kura timi ko online no akwakohwe de wonyae se ye nkuranhye wonko school mo nkoje ana wonsan so nkopa admission no wonyo no foforo na eno na abedadwa se nipa be se empima do no mienu ne akire de wo mo de no nsemba ho enti waye kefo kan se won be jema ma asan ba wo mo de wani ebehwe mu pa ye won hwene wo mo de behwehwem waso no wo mo de beto fom ahwe ba bia ensem koye na ekọ chew na fe emra kwan so de ose wo mo de fa no wo mo ede afa enam saye so ama wo de won hwene ne wo mani sei mu no schools bi wo ho a wo mo de no ya kyekyera to abu so ebi de enso kura ya frɛ school mpanimfo no se wo mo meyi ensem bia no enti munyina etie ya no wabusa se oba ne de na aba na emma ya busa headmaster se de na asie na fi anamon bi wo ho a entem muntu ansana na ebesi atumi asi ekoba ne se nso a buruni beka se they will mark with iron hands na che se wo mo de nsa ye de dade na aye ne be mark ehumo burunim echana temuda nti wo mo tena se hwe na ehu se systematic press ntworo yeni ena apam nso de ni nti wo hwe a ebi twere ma ebi ye yi ato nchen ebi nso ho a wo hwe question 1 to 10 wo fa A wo fa B wo fa C duru ba bi for ho no hu se D na wafa no wati na opepa na osan ko fa A saa na obi nso aye na chese wo mo hwe wo mo ho so de ena twere nche so obi hwe obi de so enti eno saa na ye hu se de na ote akire ena hwe ya na de na ote kan ana de na ote FM enti se tie bia no saa enkrata no nso asem ebeba ho enti ne empenimfo yi tena se nya na edi kan ni o kama yesa afi bia so hwe no ye tworo wie na eduse mu aye ne ba abonten a saa nkomo we yete se wo mu guso tworo a ya yete o invigilators no na se de wo mo say strict ama akura bi kura adwonso agu no ho obi ka se wo kodwonso ya mana anko enom ne ye ho ade yete ho nsempi yesi obi de paper wura mu na ye che no na we ne daache no no akura timi gina ka kire vigilator say me future na apese odidi agro nanso future no yesi daache nkunim de ye fa ne nne sha se free classroom ho usua de no na usua ne yie na okotena ntworo ni mu a ete se de wo ye revision ya ma classroom na wo yo enye chinchina atwan bia na wo mo atwara de bi nso se understanding of the question is part of the answer. Nti so onya te asam na se a ne nyia no ne simple ne nyina nso say ye mathematics o say ye science o say ye technical o ye de brofo na tworo nti ye de brofo tworo ne sei na wo kwa tworo ati wonua me ka kire o se sompa kunafo akyede no egusu a ye koso se si fa de be kan ye de ya ya boa no agu we ho na ensipo se de be na ne oba ye bia won fa were ho nkofie na mo obenya bibi e de akwa kire fie ama enyanka bi nso anya bibi adie enti oforo sompa fie ha na de begyan ya ye beje konkomu nuane se ye mo se ye anwa tomato sunom ni nyina de ba ye besomu abia saa na odo sika no nso efa 0598 ehon so ebekọ 559802 0598 559802 unya de to ho na hu tara 1 media limited a enoa ekọ ebia na o phone no so amane saa na aba Dr. Blessed Foster enoa ekọ potogum hwiegum ekọ nkwansenkrum na wo ye na odi sidi wo ha sidi apem atomu no hwede odi atomu no na hwe ne mmoho ne odi atomu no fa no aboho du na hwe se wunuru ho ampa enti wodi sidi ba obenya sidi wo ha
wode sidi wo haba wobenya sidi apem wode sidi apem ba wobenya sidi no wo pepem wode agi ho akinye na sohwe wobehu sese nyame na wote ase firi tete no woda so ate ase ne wote ase da na de oka ye nyina nso ye adwuma wose nyam so mpa ne se obi hwe nyisia 90.7 FM ne woni bie enti sompa kunafo akyede no ba bia wo bia fa ho jim Nkoranza ha ye sompa sunwane ye sompa kumase yo na mom wutie firi sompa Nkoranza de unya sende a nanka de wode hye ho no a ibehu se yesumasi na asende no na watwero apam sompa Nkoranza de hu se okay we de firi Nkoranza na bae apam ne sende ye na ye fe na fi wabo momo pin na hyem na ekọ na nya check na verify a winshira na asha ase ya no nti onua we your last chance fa ho jimpa last chance travel and tour wasimi ntia wo na so na menka nkere wo se tie bia no wi ase asetena na ebe ye ode na ye wanika no wo hu se nyame bo nipa no e wo de ntia wo de ebedua asase su a akwantu ka ho travel and see ko bi krom ko hwede ntia wo didi a won fa ntifam ko hwede ntia obi entintasuo emfa ntifam de ntia obi krom wonhu gota nsuo na mu tene kro na nsufin besene kro de ntia obi nto bola engu gata mbra nsuo eto no kona kusua last chance travel and tour se akwansara na apese okọ adesua na wokọ akusua ana wokọ akọpa adwuma yo apeska ba fie last chance ho Kumasi yo bro krum estate ho a Church of Christ asoda no hwe animu wonsa be kan yen afie Kumasi Kisi Ema Junction ene yewo Kofme Plaza no na wonsa be kan 0543 565 968 0543 565 968 ya homa upusu no ye no ebo nkomo na yaboni ye wo mo de etimi wura manum ekohu ba bie hodwo ene emfaso ewo ho na afi adaroma wo mo ede akwa kire sa emfaso no sese kata we electrician we plumber biodigester electrical nankasa no e engineering wo ho uninnim ni nyina ana steel bender ya soso enade no nso weather udem adwuma bu obetimi akwa bi Canada ene okwa okoye afumu dwuma office de hotel ahoya bia ana se okoye adwuma wodwom na nkwase ana se hemfa adwuma nyenna ebia wo qualify bank ni nyina adwuma wo ho UK Australia Ireland Dubai COVID na ebaye no sede yasidi adwumayefuo binom konse do nya asemwa enti wo ma shorto wo mu hia nipa ma onkrata semenye yie fasha last chance for nsa na wo mu nya sa adwuma no ma wo Sompa sika promo no eguso koso sede amanfo edi no enya asem ketwa enure ka de 90.7 FM mani ba me ho so se na dodo na me boy no sika no na anso enti me san reverse ye no mo abobo awie e ka de kamedi ubetimi adibia mana yeye se unya bo star 256 star na de 3 asho na fe atwede no hash o de abɔ ne to na wamia baabia ye de ye call no yam na yusu kura beko obohu se yi a kyerɛw se ye mo akwa aba eba Sompa sika promotion so Sompa Kumasi Sompa sunwane Sompa Nkoranza na me di ho adanse de a kyerɛw Sompa Nkoranza ha ntia na watwa Sompa Nkoranza na abedi ebi di okofodua ebi di obonsu fi ha kura ebi no didi bi wo wadi bi nanso wo mofro wo amfa akua regi di bi onua wo de 100 cedis eba se yemfa support Sompa FM na me so nkoso antwa na obetimi asan di bi internet draw no ba e wo se wo nso wodi bi star ene na ayese nsonoma no se wo fa phone no a e wo nsa benkum so ase pe na fe wabo 2 wabo 5 no wabo 6 no wasa abo sa star no biu na fe wo de 3 na hye ho na hash no enne wo wonsa nifa so ase pe ayesa atwede no na de atare na chi no wamia so we manko school bi enim tware no ho a obonse yi ntwero bi abrew number 1 number 2 ni number 3 fa ase de no number 3 ne Sompa Nkoranza unya twa wie na wabusa ase wu twa dodo sen ba ko bi esi dinum
nti obo miensa sidi dunu ne bete wo enya tomu saa nso a what the 5 cities ekoje 2.5 ebi kura na no oje 1000 ebi ji 2000 nti sadi abetwa no no na ebi utwa ne bafu a udi ne bafu utwa ne miao bi nso a wadi miao na eba ne saa na Ghana Lottery Authority wonom se nye loto na mo yi meye mahwehwem na omo de omo ni behwem gin na omo se sompa mu dem sense kana mo se de cha ma amanfo anya bi edi na mom se de be ya obenya bi edi no e kire se wo nso wo de wo ho ebewuram ma homrem na wadi bi anopa ye mo wache e mo akwa aba apamfo na nya ye krado na ye beko akwa bonkomo systematic press ogu so press nti se wonya nko Facebook ha onu akọ na ne wan hwen wo ho no wan hwen wo YouTube na otie kasa no nko a na ye koso no enya de abehu ne se de wo pe no nti kọ hwansa na mi be yi ade bi a kirew ene minority asema wo ka no ye bebo ewie wo kire se kane bi sabre kura na wo awutie mi no wonya ma Ghana asase 90.7 FM wo muti committee bi sa te se de ye koso ya ende na wo se pro ne keta asese ena wo mu betu ase enso ekowie ye no na akwa ye baabi a obi fa na wodidie Nkoranza ekuya boachewa asempetia oba so no de obofo watenase oba no a papa akwaba famajo so na bibia aboko de adum mpacha so we ye fe me da se yama instruction asembe kura na ne Monday na pa say director yala the system is working. Oh yes, the system is working. Na weekends na bibia yi fantastic. Weekend na me pe eda ba ko say weekend 2 days, Saturday and Sunday. Inti ka ba ko sa hye Saturday and Sunday ni ntema. Okay. En ka me da. Na Saturday and Sunday ko na wo sorry aba aha ya na bibia ho na. Jordan na mu ya. Yes. And so your some any ebesom now so the ebusia no na minimum pie ball bibia de ye baby a wotena so e kama fa ye wo ho Sompa yedwuma na da soronko no correct bibia to me dane said the ahye impanyfo na line program no fantastic. Oh yeah. Obia nso ye versatile obia ye universal ti adwuma no obia timi ye bi e ma ne ye nti Sompa obia it say dry cell no ode the here ne se obetimi de wire na aka ha eso my light wonderful mo me free fee bani na metie o kakaka na ohia MTN fo no na wono mo se o mo pagya o mo tariff no mu kakra ako 15%. Na mebusa se sabre ya nso ni tonso eja ne guso hyehye yen no se an nso no to eja hyehye mo no ehye ba bia nti saa na yenso hyehye yen na mom ye peniye ne ye pese ye som mo ye nti no je ye ne saa na nso hyehye papa egu ho nti ye saa no pei nka ye monkomo no won kirekirim na se ye enkomo ne de se de ebinum aba be so pono achi no se wankasa ho no okasa ha se wabubi mo ni ntia na emom ensem no nyina wo manya adaje de akoto website wona misi ye eno nso me na nafo mu a wo akuta nkwate ntime nkan na nso phone no okuta bi o momo nti saa no obeye den na o se metenasia menkenkan na menkyerechire mo nkyere wo mo nti anopa yi abobo bi so a afe BC so hwe ne wasidie wayekefo a ne kutam ababonten ebinom bodede o ma pass kama pa God's way for say wo mu di adanse se wo mu de eye na so still ebinom de nya mai eno na waye 90.7 FM ebinom wo ho a wo mu de nsa emu eduru bi asom sanse wo mu susu se nwie mu bae na yenni e ho no nkomo na afi yemfata ekos no de no enwo no adanse akwa aba eje wo fa pam na weekends no na bibia ye kama na me ya do we na nem kwati me weekends kama bia ye kama fa ho ye fe pa ene de bia ho ye fe na ene eno de se o ye adwuma o Sompa de bia na o ye srunku de bia na o ye different de bia na ho ye fe ne nsila na o ye froti kura o be design na wa mo asai Sompa me se Sompa o ye adwuma o Sompa de bia no ye from oba de adaroma amen
oba de adaroma ho ye pa de tepono so ni na mentwa mfiri wo ho na menko oba so no ho na fi yento Sompa FM ewia na fi mema no nso abam na yaje atiefo nso de ene Mr. Bawa mo nso besi egua na ene de wo mu si egua na wo mo airline no ene on bedi ho nkomo pa yi na ye ho se so ene mo ye se ma ye nkra ma biu ye de nhyehyɛ ba mosquito coil nom ne indomie mo bebo ne ye nim di ne de wo mo esi no kra ye fire ho ne mom ye ma de uko obuo ho no anya ye ma de bi onwu aduane so na ese ne ya affordable kakra ya semu ene green no nti se no ye bra pa ye na ntwe ye ma de be so ye ebe ha ye ebe ha ye pani fortness ebe ha ye ma de ne nko e ka ho ne nko nti ebe ha ye nti nka ko Kristo ni mani da so ho a se de ye ma de ma o je ko na nkwa ase obekọ ye se aso to ye ko fa no ya ne dodo de a ya semu ejuma ne de Ghana ye adanse ma menchi udi eto na fe menko obaku ya yo min sanso fanchi akese ma yetifo nyina ye kan say sa BC enkra exams no mo choye na se hu bi ba se wasin so ka ho say ya cancel bi mu de da pending ni ade no eja yem hihye bibra ma ye nuanom nketo no more practice na ene ye pen so ye cho BC nyina na ye tete se more practice ne koso why na anye bi 90.7 FM why na anye bi me more practice no man shada anye bi se wo beboa wo ne me boa bi mo de no ne ha na se wa ye bi no ma ye bi wa ye bi no se wa boa wo bi wo number 1 ye sen nti ye ko no ye the strategy ko ye nti se A B C D 90.7 FM nti ye senumi na se 1 ye A no nti unya hu se wa ye ne nsese ya na che se 1 ye A no na se ofa wo ye bi o nti ofa na hu se wa ye ne nsane se na se kukurumuti na beda ha na nan na se D no yes wahu yes nti yetime ye ne sa nde na ye session ofa wonim strategy no joka meaning say wo ye bi sawa the way I will see ye won sawo ye tro de ahye ye ho akode eno de eno ya anya bi yesua ye nti ye ko ye no de ba ya yetime ye no me ni so obi ani wa theory no obetimi ayi apo wo ne ho atworo ebeja wa yem hyehyɛ kora me try bi nka me ya adwon so me wanam sa de share ho na am se chile me ntworo de mesuan me ko me twa no metwa me ntwa ye BC iti ye nuanom na gye omo ayem hyehyɛ ofa ebe ya me srese nka omungugu ne ememuma wo mo de ne wo ho a e masa ayem hyehyɛ ne ba say bi de da pending me akra me la ye last born ka ho se ni de nyina ba aka tu enso wo se omukọ WAEC for free schools omukọ that was Thursday yes it took control index number ni school ni ehwe na se mo de enim no ene ma ne nya similar na yi mo film na se mo de release mo results no amamo but they are still waiting say ebeba eja na yem hyehyɛ de me se na koma onka na koma nto ya de da ho pending de ye kra pen so e bai unse o results mi ba na school so nkofo de aba na nkwa de da pending na che se esinsen ho no okay esinsen ho ase ba ase mba na ese o mo mark na o mo nwie nti o mo de pen na to offer ene mandi ene nya Friday mese ene mandi nti yesre omo me yam hyehyɛ me ma omo de ba se ne yesre omo se omo ngugu ne ememuma ye nua no eje omo yam hyehyɛ on tro exam se da no o first exam si ye osi we mponi na was se ne o ka se wasi for de ka ho me kura abo me hu sisi a na me se bi si de no because na e trend e se wasi de ka ho no me abo me hu but den a ebeba afi bia nso eba eno de ya de da ho yete da nti de na wo se ye ya ye nye ya edi we ba se ne adesuane na ne masquerades ne ebema ne ememu aye din kakra ma nkra no like mo ero mo ho asua de omo atwira we ye omo form 20 omo be register omo fa we ye adesua de kese pa se ne ye huhu ba ne mo awundu form 2 no apron ho akotwo akwa ne obetimi atwo atwa obetwo atwa it's not about
a class and I say a year level but Siana also muyum who suade. Nasani marine, the way giant shama no, and yes, I am our inti the amazing me a car for home, the echo cacono, a giant she nipa a can say. Private schools in Kwa 312. Just imagine private schools do I work Ghana has now schools 312 na year council or mudia. They say we a headmaster na proprietor or one kasa wuche no ijegum. We so be ma next exams no metro emu be din. Okay. Emu be din pa akrabia be so kusua de but ade we no enye de wu nim na eba o. Enye mu school na set exams no. And then your constituency a year or honor settle exams in tea. It be a free ban wouldn't and I do come marking so wouldn't muno. And when it's me, I am share my crabby or one or Fabi Biashan. Say no, Cona say, ni refio or you none any boss or Becky. Think how you don't car when you boss now Kayan and Kadia show not the old Sian. One castle channel. There be men can say a massa quine. But yes, examination favors the fool. Oh, okay. Obi wo kono de wasuani beja. Obi en ho kotro exams are on prepare. Ebi ni ho. So kotro exams so nsua de. Obi akọ. Oh, me hu bi da. Obi kotro exams so nsua de. Na time na so. Se ne ono onim de oye. Ono onim se okwa e bia we ne betu. Ade nso one thing is wonnim de eba. Wapo antoa. Ti esre wo mu. Ye mi seminu anom nketo adesua no wo se hu hia omopa utu e bia de hu hia bia ma me no papa ye ma nti de na aka wo wi ase obe de o hia so be sua de ti be strong mo mun sua de na BEC se we nya untumi nkọ wanim ke be ye free ma ye terminal exams but we nya enu a untumi nkọ wanim wa abrabo enu ne abrabo no ahyase yes abrabo no ahyase en se na me seminu anom nketo mutie mi nyina se adesua no mahu hi om papa so when you na akwotena examination ho okra na pipa no beto ho ana wa ankasa wo ho po uyi ya wo nkofo nyina etwero ebi kra de o twero no kra nya yibi no wo twero so de wi a wa yere ne ho twero no wa hwe ne kra na se ade asa odi school no wa anko bi nso nim nya na wo the same class ade na wo say uno obi wo the same class obe ma obi atimi etu me say ade na ehu hia me pa me no wo the same class ade na wo say wo yero ho chen me. Okay. Na me pe challenge. Wow. Yes, na me pe challenge. Ye nyina na etwa fees ne pe. Eni se metena ho ma besa me ho. Nti eba ne sa na ma wo nso so wade sua no emu ye din. E ma wutimi kon kan e wo abrabum. Obi amfa sa de ni hye ntim. Woni wonua na e wo class the same level. De e kire mo no ana e kire no. Eni se wo di hye wutim se obe mo na tu da. Okay. Fashion team say what's the bia no wutimi pim kon kan na de wa wo fo hwehwe ma wa 90.7 FM it me eka timi de ma no ebesi he Obakuya ma menyo de adanse e de ne de wadi hu adanse de ono ankasa kura ewurem ne de wahunu ne se de wadi bi hye ne honom ne ade so akoya se waye keno nko aye autonomous ono nko a na ye se adwuma yi enti na eduba bi ase iba ye behia another force aka ho ana Nana nyina bi Nana of Apam ni na kan ho bi me da se enkomo we menim sempanyfo atena so adi bia senka wayek monopoly no emane de policies eni anamontuo bi ba aya na enye favorable but me pese me fe free students angle no some more practice eya ade bi ayemfo aso na nso waye illegal say ye true exam ye say bi a emfa unsa mathematics paper na ehemu na ya draw symbol na ade ato so no ma set no sa paper na ehemu no aha ye say no kura yi firim ye say emfa nwura ho o so de o de beko eye more practice e ka ho bi say wo copy obi work e ka ho bi say wo twere obi paper so more practice what twere wi na pass am obi ahwe so pass am obi atwere empo handwriting e could do obi work mu a e ba ne say na nipa no wo answer sheet ni me so me answer sheet ni na me twere ye no e bi e wo de so okay more practice e doso ba yen hwe students angle no ene
ene emebunu no bebre na mpabisia okay your cast examination favors the fool and non chair say be a fool they be what shall and sunny abekwa culture exams no a cheche for ne yade my member teacher for abaso omoja de all professionals can boast oh my god okay a cheche for yade pa mu gino mona teacher for monyi mutu a me say omoshada boabo ankwala na no so mu mesua de omomeye classes esukuu for ne bi ma no correct ye hu bia na dwoda e wo ye kwan so oh yes omojo mo samba wo kwan so teacher si ade etoda aya na book na wo so mo de kire nkwala na de no ebi ni ho teaching aids no oh yes okay teaching and learning materials ni ebi ni ho no correct nanso o cheche ni duadua mu a o shada kwa do no an laptop mpo ba sukuu mu honom research de be kire wo yes e de be kire wo mo sade be ya omo betimi apase omo exams no anya hwe kora ni monyam no ebi be kano ye bi nso aka sukuu no Mr. Amin beka se som na wo mo som no sompa nti wo mo aye se wo betete nkura ni nyina ye nya bi achi ama obia timi apase ye nti wo hu omo modemo nanso esuafo na omo gye adesua no yes na omo de akotena se atwo nsohwe no omo ho keka etesen fom ye misa se esuafo na ho keka se de besua de no ode ne to etena se na wa hwe ne book mu no eye ne den ene say punishment no correct mas de mimpo science de bebre dry skeleton draw mosquito that is the system now it was a wajaste okay simple kwatina because Ghana education system no achi aye bibia wo ho no menye nya sakre mo sese no eno ane e de mark o to say licensure exams no eno ne e de licenses no kwase say de obetimi akọ the next stage of your education so one pass ya won koye ye bisa say students the preparation towards exams etting omo mpa adusia bebre na mpa adusia okwa tiktoker na obobefuno ansana ye nkonko tworo so hwe a obeka se West Africa nyina tworo bi no ne edi kan atworo bi wo school mu aye ye mo kwanti ye mu ahoden moko no usually aya me say me wo primary JHS no ne fa best brain for omo na mo de questions no because omo ne esusu say omo wa animu nti etimi solve omo questions na chese okay we are closer to the standard ye betumi aye all through no a church for no modern money de yentumi nyimfim na so asuafo no okay obi wo ho a enkoi asa school na ya wona tiko se wonko school no eno no so aba aside omo ho keka na e wo form no so ya na teaching and learning materials no ebi ni ho mekai yako ne fane se boana okay na boana yes very good boana na moko nipa hiamwa yes ni ko nipa hiamwa na help the World Foundation ekoye donation omoko chiche books ene adesua ho akade pina intina meni asuafo ni bi di nkomo asama ba ko kan ne say ade omuhia pa eye ICT center okay ne mpo students no mu di omani mo ko tro BC no ko oni omu gide ICT omu be pass oh 90.7 ICT which is computer no onye sure say omu be pass ICT no intini pa no nem sa kan de ni ho into okwa exam center ni na eni okowia obi de ade ehye ni tire mo no because onye prepare for it in as much as teachers na ebo ane ade o man kasa mo de ebi okọ university wa ha say nim de kakra na wo no de be support no woni mu se na ho bo ano enye 100% ontimi fa ne ho ntu obi okosua ade won kran ni say nti oba no obewia achachefo ne sukure bi kwotena kire waki ade ne de ma omo eno de ba exam center hono nti ebesere exam center de ede apart from hu na de beto asuafo ne mu no e discourage mo some besan kra ko school na obete yes ebia asempa DA primary and JHS school enkwala be 50 ene fairly BC nipa no sebio nipa no next time ode ne bakra ba school na onya sa kukudron because school for ni fairly ye
In the first place, we've lost trust in the education system. Aye bibia wo honum. The only thing obi wo honum ayana or ya de nye ne talent ene say entena sinsua de bonim enuoma bia ebro so chen so ebetimi asesaman no. Okay. Bese ne say we akoye the standard that ye de pass nipa ekonanim. The standard that ye de judge say we de waben, we de wabon no. Eno ne moa. Okay. Akwala ne de na nya ne de ne atwere write myself, write about your school. Anya ne de no. Okay. Ebia na oye engineer bia. Oh yes. Ebia na ne bro phone ka say I used to the from Wenton. Ne bro phone nya. Ne de wo baby for into the way no nko abeye the standard. I had to check say wa ben na adwen ye adwuma na adwen ka. Ye betu be bratu. Ye betu be bratu egu. Oh okay. Enso na nyomo de no. It had ntina yem biem. Say me who say STEM schools na koso senior level no. But say na nipa ni bedru senior level no. O sha say free basic. Yes. Intinki ye be man aba down. Ye be send the kasebo na manas aba forma. Okay. No bia enye bi say engineering, say science, say architectural designs, say carpentry, say the ala. Asha say yen church man microphone na ya mana ya modernize kakani ye dia be share education man ka be boaye. What's in na me who say a big show catering, a be a Greek, a be music, technical. Yeah, the same fashion and design. And no what senior level, na junior level and so. A trio be bobono, you take ketwa. And so many 2 + 2 have back as a 9. Syllabus necessary. Your parents will say near your life skills. A Musirian womb. Okay. Basket and life skills. Carabash at you. Life skills na ni hobium no mo yifri ho life skills na ni hobium and na ye kire yi ye se efre bibi owop ene ebi eboa de na so ye se oba no kire no se ne banie bonidin se de ene me be first ni efra ho ntoma se ye kan ebi kura ka se syllabus na ba na kire nkrofo ge ni lesbian ebi a me de mi hu ye ba de me so matete no okay. Yeah, money, it's a syllabus now, but yeah, money free. First, nature logical reasoning. Our schools, courtesy for boys and girls. Needing a new shia when the book a new shia. Yeah, logical thinking. It's what to hold on my own. Problem be a babawa kwemu be a ujina when I saw now solve it. Papa, I didn't hear Juma and swene. Ya relax na ye feeding kwalano ye feeding kwalano se paso no akasa betina say mommy my homework no the homework abrene mama na mama swaya mano ye feeding kwalano ye feeding kwalano mama na betwra na papa na betwro it's more practice na de kosi say ye be so ano wo fom no enye ye da hwe required materials here wo school mu no ye fanko na che say e ba homework no kra ye de ba fia. Yeah, tena se man kura na tu no copy no. Oh my god. Eno gine wa fia. Your Friday be chat GPT. A software be aba. O work na be opese wo twere my country, write about your country. Obo chat GTP ni mo a. Eno e be twere seni ni na ma copy. Na wa copy and paste chene ni nso e bia na wa nkoye plagiarism search. Mo se opese plagiarism search na. Ofa first 3 lines. Na wa copy na wa koba she Google. Na wa hwese obenya sa same eyi ni wo ho no ma. Teacher ni no ya college wa bion. Wow, no wa mark show. Inti akwala no na dwe na da continuous assessment na kura na ya de ya de so BC time no dru so a ho na be hu say enkoyi wote ho na wo dwini tiri ho nti say kosi say software ba nim de na ba okay instead say be use social media TikTok ni ade no e de asu ade no ye kwa nneoma ye wo ho no ye de kosile ampa akola na ti school dem no show uniform na hu so ye school ni but so pia bonten no chef ya tadia on se school ni biem no there be onye school for nneoma examination more practice no kosi se be so no no de okay yentimi nyina ene school say be fail wo mo no ere san so a it will be a dent on your school e be a 2019 instead of nkrofo bosti oya advert oya no school ho advert apam senior high school yenya 100% na wo de untimi nka bia e be den kwa na wanya market
One of the students, but one of them, my baby, such a woman. So, yeah, yes, so my schools no cry. Yawo category A, yes. Yawo A B nti kanenwa na yache mu A B C no okosi parents say wabon yes the war group C na chese wonya de enti obia bebo no homodin say A no obenya bi na obenya A a ene na wo se wo fa principal no ye wo fa nhye no so no do kosi penese o de dito na wo mo ne de pass me hu say wo mo ya de inti a teacher for no so mo twere answers na ma esuafo no so ye besere okay ye nimisa mo pesa mo boa ye ya we pass mo nyaye a enka mo students no ba ko kran feli enso school for ne bia so odin witimi so nhwe mo so ma so odin ti omonko no monko feli sa nti ene okosha classroom ba ko a na mo twere de mo de besere mo training bia sefata se wo se mo de mankwala no ye besere wo de mo fa mo wo de mo honom na bre no so mo be try exams na omo fa omuti enko twere ade bia ye be ye BC no me koye interview bi e wo school we mu Mr. Methodist ana akwala me say girls no enya disable no person musion o ma me ni o mo kasaye no or rap o so no ne de ya nwomoto na me de we ne de and you could see say onye na adwen say obesua de ne aso mu nyina de enso ye domu ni aha fatum system no fatum adentina ye so mu nyina de ko exam so how say ye mock school ye mock ye school mock ye waye 4 day wo mock ba ansa na constituency na wo no baby am wo kro no nso so mo ye homework ene ye pass mark ye se ne ye fail mark ye mock me kai say ye penso ye mock ye so ne so ye 32 kura ye so ne so say ye ma ye nyina enkochoro ofa mock common mock eso say na ye di hunehuna ye okay ye so ne so say ye the red line wa udin wo red line ase no unko bi se ne boa na fantastic unko tro bi si mock usuo so obetum enso enne mi anka sam se mi aminu etro bi ntimi nim de ekọ enkra no mock no okwa a wonim se o ene mock we de enko bebe ye school mock enko bebe ye se why for beba ho aba be hwe ye register ene continue assessment nti ye de eno ne be kan ye BC results no ho na wakọ wanim just imagine yes ebinum kura to grade ni bi to wo hu ebe so twere me ebinum unya kakra bi so akọ yes just imagine but me say ye penso mock u faili mock a ye de hye yetim say ye wom si a register ye di wachi akọ say mock no BC ho nwura ho bi near the din abebo ho the red line assign ase to ko notice board na wudin wo red line ase na say wo ye ma hyehye wo no of award abekọ akosua de say wo next mock no pass mark aye be ye no wo benya bi okay it's not be abone homodin ye penso na de sua ni nya gidigidi o eso usuro say ye me to me say me a na say de nim de aba nei computer but ye penso kwane ho but teacher ni ma work en kan cho se ko search there be and all the homework ni mana ko search read wide ko search me ngo search okwa no age me ne ma me phone o search wi a no de a chat eso ne ma me nim so de sua ndi wa search wi na wa fast so ma me de ba no wa jefo ni se na san ko da baby na go sua de no wa try de na egu ho no enka wa try egu book ni ma wi ni sua mo ode bo break no mizo no wi na na ba akwaba ye nua na bibi aboko de nyankopon adom eja ode yenkwa ache de ho ase se ode mo blog ya abribia mo de data nom na ye adwuma yi ye ka se ye revise bibi app so a nche se ye tum no yeah MTN for say o mo betum Friday me who message na me say de che chena asembe nkre ni Friday me wana message ne ba ye na MTN na say all network okay MTN for na di kan definitely o mo maka o da ma make kan cho say dear valued customer, wonderful. Kindly be informed that effective 28th November 2023, the prices of MTN products will be revised upwards due to increased operational costs. Continue enjoying our special offers on our network. Continue. Yeah. But there's a network no. Omu di bibi aguso mitimi nyai network. And one so e kan ho. I say continue. Continue. The omo de noa data no
de omode noa credit call credit no de omode noa bibia no ekosoro nteso omo nso pagem kakra yo ntina you so operational you be continue ai enti MTN de na apese meka bi na afi sei wayekefo nso se ayi na wo mo tworo so hwe no MTN form to mu data mu de ye nyina anim se data de obi a to de beboa no oh okay me right and me wo Vodafone na me wo MTN use be ache nansen because network no baby a me wo no browsing na enye faster mame but what I say but me ko baby to say brady no ma ho no bi atawa no wo na pressure no wo fam ho nti esan say load no wo fam nti no ya na internet no fast oh okay di hose bitimi use MTN fa ko school kakra say obi so oyi na MTN sem no kura to atwene na say ye tutumode a then so baby nso na ehu say aha kura no say network no ye ko ase de city na wo form sin baby data no kura say ha no ye kitaketo bi etimeto bi baby nso de content oh ya na mpempi no the speed of the internet no so count je na ma speed no ba say speed no ye say bia wotie yi na ho no network na ye bia na data no omo nipa dodo use no wo fam load no wo fam na say ho no omo nim say nipa dodo ho nti o ma speed eniema say wo tower na wo wo mpotemu no edoso nti wunya internet no it is a car wo use the more wo ti aso no na fuel no so ha nti internet dey sem pempi no say wo browse if wunya ne faster and so ya na okay the cost involved no and no dey say normal but me hu ni say also you sim card area bia na wo sim card no bi papa bi ehia so because MTN enye wo bia internet ma wa what about mobile money wise and other services nti I think say so you network there is not the best ena MTN ene lead na others a follow nti ka hu ni say wenya ye no de others will follow nti wo ko ho a by all means e be ka won so de ba kokoba mamemra examination more practice no so examination more practice no ehe na ye so ne mfie free because ye nyina anim say ye tro exam ye free bibi say invigilator any BNI ya invigilator any BNI no sese no e kam ya ye say school empanimfo ene omu nyina akoye baako wontimi nka without concrete evidence intia but with rumors and what is going on ground make me aka say school be a practice more practice examination yeah empanimfo kan ho bi sam empanimfo na ye BNI the West Africa Examination Council WAEC is investigating over 2,000 candidates who participated in this year's Basic Education Certificate Examination BEC over suspected malpractices. This are suspected malpractices no. Adea no mudi gina so e kan ye de invigilators na che omo ana se de omo ahwe nkura ne se de omo si 20 no mo de ka nti na America no. Okay. Senka oso omo chirim. Malpractices no omo kan suspected. Omo susu se nti na ka oso omo de ba se e bia malpractice ayi susu no ni pass mesia na benten na che omo. Hwe invigilators no ene sa BNI for no omo ko no. Omo nyina no omo ko gibibi o omo ko yin omo gi bribe every school the various schools na omo hu ni say bi omo practice more practice examination hey I'm telling you bra omo choro na ai evidence based until make us say omo for maso to fam because they are ground no okay I'm telling them what is on ground they know say it's true omo ko sia ye meeting na identity etimi tro or the saying ye kwa control paper na paper na leak da bia ma omu ntwem omu ti my evidence so mu ti my evidence ba omu timi gitum say paper bia leak me boa da be na paper bia leak ama ye timi a so obidu amu say we na enam so paper na leak typist no na mani pie ana say de obese o seal no na pie nti wo a wo de usire ma beka say paper leak nti wo twem no wantimi ama me evidence eto da bi na me tena se na me hwe am say hey akwadufo pa na yetete omu say kwambe so ene nkura no bi no ma omu free school abadodo na o ne nsagu no kwa woni mo hwe o minimo bia ne nsamo wure nyina wagina no
dabi we gina na obi a ope brabo anase wo pe bibia ye no wo be gina won sa dunu nyina dabi obia wo gina ne nsa mo wira atentena hu ni bia nyiska. This is point blank. Opa your research. Sikani be mo wire atentena bia ube hia no ne nsa nifa no e bia atentene pa mienu oni adwuma ye mu fefefe de bia wayim ne nsa bankum wa gina ni nyina asi me ka kire o sa nipa no oni sika oni adwuma ye na wo de ye adwuma sanka be prepare de bia. Yes. O so obi nso a o be pra no take a true point but I am graduating sikani bia no a first no ne ka say sikafo na minim say is kaduro nye sikaduro they work hard. Yeah. Nti say what you now say una nkura ye o magiregi o mo wire nyina asise twan di adwuma na wo ya wonni discipline wa adwuma ma ye bem wa giregi o mo wire asise twan no ye nye wo inspection wo school ma me kire wo say di adwuma na wo ye inspection ye nye wo school mi say obetimi agina mo busa say skani ben pa na bo nso okura sekan wo odo o dis kan bedo to timi gina mo wire no dabi system ma no or the column but so person me educating dia ma me educating as no fa bi mo ne bra oprim na koma so de ye ono na dwen sikani a we sikani no esanse unya sika wie ni mu nyam ta chirenti no wonde empanimfo be hiehia obekwa ahemfo sikani bia wagiregyina ne moyere saa no ye mfre ni sikani wono kura kwa gidi nka akura wonim bi nti won kire me ba kope won kire me just one wo ko sikani anima wono na sanse wo fa system na wa bre ansa na wo nya nti no sika no ye adwuma ma no but or the discipline directives in the discipline na timi ya ye adwuma